กพันกิเวกเป็นลกเป็นเฮมอิหุมพันกัจฉลังอีอัมริจินทองดวารอัมลาฟาร์มเมอร์แอสโซเชชันเกสิงนิลิบอาฮาวาราลงสตูดิโอกิมีกังปูA fashion show like never before, conducting for the first time in Dipu, the headquarters of Karbi Anglong, a contest for the Fashion Icon 2023. Kalpana Devi presents Fashion Icon 2023. Ki khobor Assam, I'm Aradhana Sharma from MTV Splitsvilla Season 12 and I'm here to give you all an exciting news that for the very first time a beauty contest is going to be held in a beautiful place, Difu. A beauty pageant like never before categorized include Mr. and Miss, Kids, Teen, Mrs. and Trans. Hosting for the first time ever at Difu town. Registration opened and the registration fee per contestant is only 1,200 rupees. Grooming dates are scheduled on 26th and 27th of March and the grand finale of the Fashion Icon 2023 would be held on 28th of March 2023. For more information, contact 70025 89558 60029 70261. Kardom pinia daba Abirta long penili sami mirina sepi pinia Abirtang ton pen arjupanik tha. Nilip constituency ke parlo sarihuti pen phonglangso alang royalong kacheleng delong kawe pen ajoini VV ingti inut inglonga hawar kedo borpung mate GP borlangso taraji la pen thoya hawar kedo araratum arnivang ajo phirlo hem pen thoi kedam kewang phonglangso alang roy parai harai ke kapji aphan check aphan kewek pen loksi hem akinang jia son ki choki jun loke pachali pon anta phan kewek pen si akhirap long pon Munit bir thelong kerengchi aphan anutin aphanta arnam ibaha kipi frekrep Nilip constituency ka parlo chokiola pen kahelo kilometers krehini bak kahelo sarihuti nihang bearong amekar vive ingti alang li inut kalioni mate phonglangso nang royalong check kai pho phan kewek pen loksi ason hemrit ok kerengchi aphan anta our side chepalong pon Kalioni mate phonglangso alang royalong ha phipu arni pen pini arni anta kither thep RCC adelong ka pen inglong hawar ke do arada tum la pen thoy hawar ke do arada tum ajo phirlok alinga por hut anta langroi langjeng langthe langpleng hut la pen ke sokyun e pen ke chinglok halada ke do arada tum langroi long delong ka pen ke dam tang surihini ra isi pen pining surihini ra inkor ke thom anke ningkaning kore hini pleng eplo nilike labangso cheka phan ke vek pen loksi hem ki choki juna phan osomar loke pachalia phan la pen ason mithang okkereng awar sai chepalong pon bomlo pining pen ningkaning kore hini an letang no bonta arna makang hon pen langthe langpleng phere me hut anta thanga ki sum chetong pon avilang la pen phan ka che thap annam inura long pen sika kep la pen bike ikum pen kar thanga nam sika kep peri abek anam en e la sonsi nilikai keta la sonsi klem pon bom puta che tham pon la solong ahut pen ke keso dera tuma phan tangka ave dera hut anta anam cho hangdun de pin pen si nili chirap chi todun bom lo pusi phan ke veka bang phu inut vive hin pen che tham pon sai claim ke nili 2001 pen nili muni ni sia ke la pen bai de hum sia ke la solong ahut pen ke keso dera tuma phan la pen tangka videt ahut anta anam cho hangdun de pin pen si nili chirap che todun bom lo pusi phan ke veka bang phu vive ingtia hin pen che tham pon la pen adun thuk aning che pon ke Karbiang Autonomous Council pen moment tu ni apor ke mi kilong hut labang sodim RCC adalong kimpon pulote niliphan Karbiang Autonomous Council pen kopinia warsai kirengji aphat nang pipon vek tha puta ninga klong pen chuningri padopon ajo tem bang thik thelo ajo phirlo same bang ke bang ling la pu ahut pen ke megiang porta videt ta hai ase pele ilitum chipolang ali kisung kiduk stame ni li anam en ita du koila mati pen Samson ingti Karbiang long live
Therepo chiklo ni phai krihiniar ni amkachi community hall along Amri Chinthong Dwar Amla Farmer Association ke Sengpon. Labangso Amri Chinthong Dwar Amla Farmer Association ke Sengpon nang koklaki kidam tangar ni Amri Chinthong Dwar Amla Broomstick Buyer Association a committee ke sengatum arphek anam ke pathik det lapen ang tan pen Bepari Wanglong Lepu kaning jeke nilitum kachutiki arat mate Amri Chinthong Dwar Amla Farmer Association pen ke chekroidun de lapen ang tan pen Bepari Wanglong nang chi pusi alang litum pen thampon lapen labangso Broomstick Buyer Association Chipri serak nang po kaliplote nilitum law and order arona tengpen nang insai pon nang kog chiputa alang litum pen ning jepon. Labangso Amri Chinthong Dwar Amla Farmer Association along Maipu Dorsing terang lapen chunbang sar imteron alang litum apansi arpu pekponlo. Lapen pinangan aradatum chitong donsi mesen pen bangso amai pachun pon. Ulukunchi pen himari rongpal karbing long life. Amar Jivan adawai kinang ji atumapan isi Abirta kemi. Bangso adawai non ke Karbiang long pen West Karbiang long along setami long pon ikji. Lapen an parta nang lina hok damde hem tot lun pen nang li hem an nang ke pathon kok mate home delivery our sai setami do ikji. Lasi humri ignon Amar Jivan. Amar Jivan adawai ki chupensi noni li phugar ting buni ni da kimi lun la so adawai chu che ko ge ni chu klen thi chu dam thi pen ke nola so adawai ki chupen ki common the du pensi nili chi thek lo nili chi klo jam ni jong thom la som ta nili long lo same Amar Jivan adawai ka channel pe la hai ki sota nili akiso ave det lo Klar dak pen kachini jiapan Troxy Highway Hini Trop Pho Highway Troxy nerkapalong humri ignon Lakhain ko rapho nilip MEC constituency ke parlo Cheharlangso prayer center along lun ke thap aphan studio kimi kangpu pon Nilip ahavar aradapan EC Abirta kemi Karbiari soe jangatum lun kilun aning ke hanglapen lun ke tokpen mithanga se ang tong radapan ke parjuji aning ke hangatum aphan EC Abirta kemi Nilip ahavar along ke do Cheharlangso prayer center along akimi studio ingpu pontanglo Bangso studio kimi kangpu pon amailong Cheharlangso Baptist Amondoli pastor Chandro Teron pen ajok mai chari ponsi Mailong kachetong don aluhia tumaphan ke pachinia por en pon. Bangso mailong aluhia man pen NLBK AMI phu Rup Singh Singnar chunbang pastor Noah Phangchu dihin rembang bhupen teron lapen kapre ke thekiringa tum chetong don si RD pidun. Bangso mailong pastor Noah Phangchu pen ajok arnamalam pajirmi ponsi kachetong don arara tumaphan aning paplik pon. Pinpur dame kedamtang pinnangan apor pen nilip arlo lun ke thap adimati studio ka wepan jok nilip ahawar lun se piatum ang tanansi damnang rong titikason setame nona bangke nilip ahawar long lun se piatum aphan mathasi akimi studio ingpu ponlo lasi nilibarlo gospel music lun track hai hui ke thap ji aphan kachisik do polote bangso a studio long ka humri ji aphan evangelist rojoni terang pipen pachini pon proper pig nahi prayer center hinut amonit ningkang sam ke long pen studio nang pilot abang studio ke pining arlo lapen ke itum gospel aphan Abirta ke me phan mane lunche ning hang dote sisigla nang lunche phansi anotina bang puten manda tuning rilo mabang so bang phuke eli force 40 pu anlo amen ke koru pothar podomoni baptist amondoli alangli amen ahem address ke alun ge sakwa dorkom dopo bang long pena sakom chotpo Abirta ke me pansi nilita chudeng no lo ki joy pen lo kana sakwa dorkom pu bang long pen lahem discourage আৰু মই বেয়া সিদ্ধান্ত লৈছিলোঁ কিন্তু তাৰে মাজত ঈশ্বৰে মোক চলাই আনিলে আৰু বাইদেউৰ প্ৰাৰ্থনাৰ যোগেদি মই উপকৃত হ'লোঁ আৰু ৰাস্তা পালোঁ সুফল পালোঁ আৰু মই এই ষ্টুডিঅ'ৰ পৰিচৰ্যাত আজি মই 5 বছৰ ধৰি আছিলোঁ মোৰ নিজৰ ঘৰতে নিজৰ ঠাইতে মোৰ ৰেকৰ্ডিং ষ্টুডিঅ' আছিলে আৰু তথাপিও তাৰে মাজত মোৰ এটা দৰ্শন আছিলে যিজন মই এই ষ্টুডিঅ'টো যিমান পাৰোঁ অসমত মই খুলিম আমাৰ বিশেষ গস্পেল ছং ৰেকৰ্ডিঙৰ
ল'ৰা ছোৱালীবিলাক আহিব নোৱাৰে বা খৰচ মানে কৰিব নোৱাৰে ৰেকৰ্ডিঙৰ কাৰণে তো মই সেইকাৰণে বিভিন্ন ঠাইত খুলিম বুলি মই নিজৰ এটা দৰ্শন লৈছিলোঁ ভিজন পাইছিলোঁ চকিহোলা পেঞ্চনজিৎ ক্ৰ কাৰ্বি আংলং লাইভ কাৰ্বি আংলং আহেমপি ডিফু ৰংচপিয়ালং কেdo কাস্তা ষ্টেডিয়াম along কিচিং সিয়াফং গ্ৰীনফিল্ড কাৰ্বি আংলং লীগ 2023 ফুটবল ke pathu ke pangching Kidamtang Tereponi Pai Krihiniani Karbi Anglong Ahempi Dipu Rongsopialong Kedo Kasta Stadium along Greenfield Karbi Anglong Pen Pater Piponsi Karlitang Gandhiram Timong Lapen Karlitang Sunaram Terang Chikimo Amen Pen Kicheng Siapong Football League Kepatu Bipondo Bangso Kangpu Ponalong Aluhi Sarpoman Pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Amar Singh Tiso EM Rite Singh Ki MAC Johnny Timong Abarim MAC Ram Singh Timong Pen Kicheng Block Karlitang Gandhiram Timong Karlitang Sunaram Terang Adona Rabatum Chitong Dunsi Bangso Kepatu Pangcheng Pon Kepatu Kepangcheng Pon along Hills United FC Lapen Cleared Up FC Atumang Bongsi Kepatu Chengpon Lo Kepatu Bom Unahut Hills United FC Atum Kangtang Munaga Jok Gol Hini Lapen Cleared Up FC Atum Gol Isi Chitudun Unchota Jok Hills United FC Atum Si Chipahai Pon Lo Kasapen pacerap sih, kasapen cerap sih, aso kepatu bang padu pono, lapen aso kepatu kepadu pono long, kehai, lapen duntu kehai, mana champion pen first runner up, laso nong kibi pondo, 1 lakh lapen 70,000, asi laso nong bang ke in loving memory of Gandhiram Timong. Lapen Sunaram Terang, asi Gandhiram Timung pumangan nili tuma family lo, nili tuma punu lo, asi alang li bangke Karbi Student Association KSA founder lo, hala sohut Protap Togbi, lapen Gandhiram Timung, lapen Sunaram Terang, la alang itu akehai bangatom ta. KSA founder lo. Malong football tournament ki pipon ku let Gandhiram Timung la pendet Suniram Timung memorial so kemisen ang thek si litum Karbi Anglong long sports culture ilitum CM ke hai Dr. Tuluram Ronghang alangli hodai dening jewer je Karbi Anglong long sports culture ko son si litum paprang nunjima bang bangadi mason la si pini dak Karbi Anglong long a club do understand nang cepati dun la si ilitum ke bang jiar ni bang ke thekdam je Karbi Anglong samai sports ke bang adim son bang ke ilitum ta mesen si theklong ji asi pini da Karbi Anglong sports association pen samai alang litum menang deng pon lo la pen menang claim pon lo la pen ke pini ja semet pen bang ke Karbi Anglong autonomous council ilitung aching hon nai ning ga chithe nai Dr. Turiram Ronghang si chief guest ai sap Hapono Tevo Fista Alangdi Atumi Delhi long jase medpet kaching wai kaching sai Karbi Anglong puthak dokok mansi nang liun edalo asi nili phansi chief guest ai hisab alang tharman nang toy deniklo lapenke retesting hi em News report Longsodar Ingti Karbi Anglong live Tangte pinya Adap Abirta ki lapan si kang ton poniklo